Cześć, witajcie w drugim odcinku z serii Malta w 3 dni. Dziś pokażemy Wam aż 5 niesamowitych miejsc: Papay Village, Golden Bay, Victoria Lanes, Ndide oraz czarującą Rotundę. Jeśli planujecie podróż na Maltę i zastanawiacie się, które atrakcje warto zobaczyć, to zostańcie z nami. Podamy Wam ceny, praktyczne wskazówki i sprawdzimy, czy da się to wszystko zmieścić w jeden dzień. Dobra, lipa, że nie ma stacji jak w Grecji. Jak słyszycie, nie zabraknie także polecajek kulinarnych, więc szykujcie się na solidną dawkę inspiracji prosto z Malty. Dobre to piwerko. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, a więc ruszamy. Nasz drugi dzień pobytu na Malcie zaczynamy od jednego z najbardziej urokliwych miejsc na wyspie, czyli Papay Village. To malownicza wioska, która powstała jako plan filmowy do musicalu Papay z 1980 roku i do dziś przyciąga turystów swoim bajkowym klimatem. Paulinka poszła kupić bileciki. Teraz będziemy wchodzić, zobaczymy, co oni tutaj mają nam do pokazania. Generalnie pogoda przepiękna. Cicho, spokojnie, po sezonie jednak najlepiej przyjechać, Wam powiem, na zwiedzanie. No i co? Pewnie zaraz będziemy pokazywać więcej z wioski Popeja. Jeśli planujecie odwiedzić wioskę Popeja, bilety możecie kupić zarówno online, jak i na miejscu. My podczas rezerwacji przez internet dostaliśmy informację, że bilety są wyprzedane. Na szczęście po kontakcie z obsługą okazało się, że to tylko błąd na stronie i bez problemu mogliśmy je kupić na wejściu. Ceny biletów oczywiście różnią się w zależności od sezonu. W sezonie letnim oraz środkowym będą to dużo droższe ceny niż w sezonie zimowym, a my w styczniu zapłaciliśmy za swoje bilety po 15 euro od osoby. Dlatego jest to kolejny powód, dla którego warto odwiedzić Maltę właśnie w styczniu. Listen to this big fellow guy. Somebody help me. Help me. All right. It's just yellow. Go. W cenie biletów otrzymujecie voucher, który upoważnia Was do bezpłatnego biletu do kina, w którym możecie obejrzeć fascynujący film o historii powstawania i budowaniu wioski Popeja. Do tego popcorn i darmowa pocztówka, którą odbierzecie na poczcie na terenie wioski Popeja. Co godzinę odbywa się również krótkie show, a także gry i zabawy, które dostarczą frajdy zarówno dorosłym, jak i dzieciom. Papay Village, czyli wioska Popeja, to świetne miejsce dla rodzin. Dzieci będą miały tu naprawdę mnóstwo frajdy, a dorośli mogą nacieszyć się pięknymi widokami i odrobiną filmowej historii. Jeśli szukacie atrakcji dla całej rodziny, wioska Popeja to zdecydowanie dobry wybór i polecamy ją w 100%. Poland, Polska. Poland, dzień dobry. Dzień dobry. Słuchajcie, jeśli chodzi o widoki w wiosce Popeja, to są po prostu przecudne. Na 100% polecamy. I dla dzieci, i dla dorosłych. Ale wiadomo, musi być też pogoda, prawda? Jeśli planujecie wybrać się do wioski Popeja, mamy dla Was świetną wskazówkę. Na terenie całej wioski znajdują się specjalne standy na telefony, które umożliwią robienie niesamowitych zdjęć z przepięknymi widokami. Dzięki samowyzwalaczowi możecie zrobić sobie idealne ujęcia bez potrzeby proszenia kogoś o pomoc. Tych stojaków jest naprawdę dużo, więc nie będzie problemu, by znaleźć dogodną lokalizację do zrobienia pamiątkowych fotek. To naprawdę genialny pomysł. Przyznajemy, że po raz pierwszy spotkaliśmy się z czymś takim podczas naszych podróży. Bardzo fajnie, jest co robić, fajne widoczki, ogólnie fajne, podoba mi się. I bardzo, jest dzisiaj cieplutka pogoda na krótkie rękawki, łeo. W wiosce Popeja spędziliśmy około 2 godzin, ale biorąc pod uwagę program i atrakcje, warto liczyć około 4 godzin na pełne doświadczenie. Po wyjściu z wioski wyruszyliśmy na punkt widokowy, który jest całkowicie darmowy. To idealna opcja dla osób, które chciałyby mieć piękne zdjęcia z wioską w tle, ale nie chcą po prostu płacić za bilet. Potraktujcie to jako naszą wskazówkę. My natomiast po chwili relaksu ruszyliśmy dalej, kierując się w stronę najpopularniejszej plaży na Malcie, czyli Golden Bay.
A więc tak, jesteśmy obecnie na plaży Golden Bay. Całkiem spoko plaża. Piaszczysta, fajna. Zaraz pewnie sprawdzimy, jaka jest woda. Jest fajna restauracja, w której jest dosyć tanio. Dużo taniej niż w Valetcie na przykład wczoraj. Także można coś zjeść, można z czegoś się napić. Co nie, baby? Zrobimy sobie zdjęcie? Zrobimy sobie. Właśnie stwierdziłem, że Polna bardzo lubi się obiadać, Odezwał, że pan co nie je 3 kolacji wieczorem. ponieważ nie jest głodna, ale by coś zjadła. O tak, w skrócie. Idziemy zaraz, zobaczymy, przetestujemy, jakie żarełko mają. My jesteśmy na Golden Bay, w jakiejś restauracji, jeśli nawet nie znam nazwę. Munchis Logit Bar. Munchis Logit Bar. Właśnie zamówiliśmy 2 lokalne piwka Cisk, bardzo dobre. Przypominają nam harmę z Hari. No i oczywiście tradycyjne lokalne kanapki, tylko z kurczakiem, nie z tuną. Tuna jest bardzo popularną rybą na Malcie, ale że nie jesteśmy zwolennikami ryb, tylko kurczaków, to I oczywiście największa fajka pistacji. Mój mąż znalazł dla mnie tartę pistacjową, także będziemy się dalej słuchać. Bardzo fajnie to powiedziała. Nie wiem skąd jak ona to wymyśliła, ale bardzo dobrze. Golden Bay to jedna z najpopularniejszych plaży na Malcie. Znana jest ze złotego piasku i pięknych widoków. My potraktowaliśmy ten przystanek jako przerwę na piwko i przekąskę. Bo w styczniu woda jest już dość zimna i nie jest to najlepsza pora na plażowanie. Jeśli jednak planujecie swoją wizytę na Malcie latem i podróżujecie z dziećmi, to zdecydowanie polecamy to miejsce. Plaża jest niewielka i w dodatku piaszczysta, a do tego można tutaj pograć w siatkówkę czy pouprawiać inne sporty wodne. Na plaży znajduje się fajna budka z jedzeniem, ceny są naprawdę przystępne, jak na jedyne miejsce tego typu w okolicy bez dużej konkurencji. Jeśli przyjeżdżacie autem, nie martwcie się o parking, znajduje się bardzo blisko plaży. Link do parkingu znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. No jak, baby? Dobra. Opa? Z wyglądu nie spodziewałam się, że będzie takie dobre, ale jest okej. Ale kanapka była sztos. Sztosik? Dużo kurczaczka, cebulka, wszystko to co lubię, co nie? I nic mi do szczęścia więcej. To jest najważniejszy cisk na popicie, nie? Pewnie wolałabyś coś mocniejszego. Wiesz, ale ja to, wiesz, mówię wprost, że wypiję piwko, a nie tak jak to niektórzy. Ja dzisiaj nie piję nic, muszę wstać wypoczęty, a no to co, piwerko? Golden Bay to był dla nas krótki, ale przyjemny przystanek. Idealny na chwilkę odpoczynku, piwko i przekąskę. W sezonie to oczywiście świetne miejsce na plażowanie, szczególnie jeśli podróżujecie z dziećmi. My jednak ruszamy dalej. Tym razem czeka na nas bardzo aktywna część wycieczki Victorian Lanes. Victoria Lanes to historyczna linia fortyfikacyjna na Malcie, która ciągnie się przez całą szerokość wyspy, od wschodniego do zachodniego wybrzeża. Została zbudowana przez Brytyjczyków pod koniec XIX wieku jako system obronny mający ochronić północną część Malty przed potencjalnym atakiem. Dziś to przede wszystkim popularne miejsce na spacery i podziwianie spektakularnych widoków na okolice. Zatrzymaliśmy się tutaj, aby nagrać kilka ujęć i od razu zauważyliśmy, że to miejsce ma wyjątkowy, lokalny klimat. I tutaj możemy właśnie podziwiać panoramę. Czego? Panoramę Malty. Pięknie, jest piękny krajobraz. Słuchajcie, spotkaliśmy lokalsów. Przyjechali na jakiś piknik autami. Generalnie będą, podejrzewam, się tutaj bawić. Była niedziela, więc widać było, że Victoria Lanes to nie tylko atrakcja turystyczna, ale też popularne miejsce spotkań mieszkańców. Ludzie przychodzili całymi rodzinami, nosili krzesełka, torby z jedzeniem i piknikowali,
ciesząc się piękną pogodą i widokami, podobnie tak jak my. Jeśli szukacie fajnej miejscówki na wyczynowy spacer, piknik w jaskini, czy też może miejsce do oglądania zachodu słońca, koniecznie zapiszcie sobie tą miejscówkę na swojej mapie zwiedzania. Mega widoczki. No i najważniejsze, że jest fajna pogoda, co nie, baby? Bo gdyby pogoda była słaba, to pewnie takich widoków by nie było. Także bardzo fajny wyjazd póki co. Lecimy dalej. Dina, dawna stolica Malty, nazywana również Cichym Miastem. To jedno z najbardziej klimatycznych miejsc na wyspie. Założona została przez Fenicjan ponad 3000 lat temu. Dziś mieszka tu zaledwie około 250 osób, a według przewodnika, który oprowadzał nas tradycyjną bryczką, są to jedni z najbogatszych ludzi na Malcie. Ale zanim zabierzemy was na zwiedzaniem Diny, zabierzemy was do kafejki, w której jedliśmy najlepszy sernik pistacjowy pod słońcem. Cena takiego serniczka 3 euro. Bardzo tanio, warte. Także polecamy na pewno. Tanio. I smacznie. Ile taki soczek? 3,50. 3,50. Same pomarańcze. I to jest soczek. Jak to się nazywa? La Rioskia? Nie wiem. Stawimy później. Oczywiście nazwa tej kafejki, w której według nas jedliśmy najlepszy sernik pistacjowy pod słońcem, to La Briocha. I ponoć właśnie tak to się wymawia. Link do tej kafejki oraz pobliski parking znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Za chwilę będziemy w bramie, Które jakby? w której kręcono grę o Tron. Tak? Bardzo popularna tutaj, tak. Na Malcie, to znaczy w Dinie. I planujemy też przejechać się dorożkami. I tak też właśnie robimy. Koszt 30-minutowej przejażdżki z przewodnikiem to 25 euro. W tej cenie objeżdżamy całą Medinę, zatrzymując się przy najważniejszych punktach, a przewodnik dzielił się ciekawostkami o dawnej stolicy Malty. To świetna opcja, jeśli chcecie zwiedzić miasto w wygodny sposób. My jednak uznaliśmy, że spacer pozwoli nam bardziej wczuć się w atmosferę tego pięknego miejsca i odkryć jeszcze więcej tajemniczych zakątków dawnej stolicy Malty. Czyli tak, według pana przewodnika od karocy jesteśmy w drugim najwyższym punkcie Malty. W sumie ten pan dosyć ciekawie mówi, No, nie? opowiada fajne rzeczy. Opowiada fajne rzeczy, ale i tak będziemy sobie chodzili dookoła parku. Zamku. Po prostu z bucika. I tak też właśnie robimy. No, my już jesteśmy po krótkiej wycieczce bryczką, którą zwiedzaliśmy zamek, ale teraz idziemy się przejść, bo z buta uważamy, że zobaczymy zdecydowanie więcej. Przejażdżka była fajna, pan nam opowiedział dużo ciekawych rzeczy, a teraz jesteśmy na moście, który występował między innymi w grze o Tron. Zresztą dużo scen było tutaj kręconych na zamku, nie tylko do gry o Tron, ale też do filmu Gladiator. Co jeszcze? Troja? Także idziemy zwiedzać dalej. Dina to jednak miasto, które najlepiej odkrywać spacerując. Wąskie uliczki, zabytkowe pałace i ukryte dziedzińce tworzą niesamowity klimat. Spacer daje nam swobodę i pozwala poczuć prawdziwą atmosferę tego miejsca. Jeszcze raz powtórz. Opadłam z sił. I potrzebujesz czego? Moca. Co nazywasz mocą? Prądu. Nie, idę zobaczyć. Czego ci brak? Idę zobaczyć cukru. I takim pięknym akcentem zakończyliśmy zwiedzanie miasta, które na długo pozostanie w naszej pamięci. Kolejny kierunek to Mosta, gdzie odwiedzimy słynną rotundę.
Rotunda w Moście była ostatnim przystankiem podczas naszego drugiego dnia zwiedzania Malty. Wejście do tej imponującej świątyni kosztuje 5 euro, a w cenie biletu otrzymujemy dostęp do multimedialnego przewodnika. Wystarczy zeskanować kod QR przy wejściu, aby na własnym telefonie odsłuchać historię i ciekawostki dotyczące dzieł znajdujących się w bazylice. Obsługa jest bardzo pomocna i chętnie wyjaśnia, jak korzystać z tej opcji. Ciekawostką, którą usłyszeliśmy od naszego przewodnika w Mdinie, jest sposób oznaczania świątyń na Malcie. Kościoły oznaczane są pojedynczym krzyżem, katedry podwójnym, a bazyliki potrójnym. Warto więc zwrócić na to uwagę podczas zwiedzania wyspy. Rotunda została zbudowana w XIX wieku i wyróżnia się jedną z największych kopuł w Europie. Jej średnica wynosi aż 37 metrów. Inspiracją dla jej budowy był rzymski Panteon, co widać zarówno w architekturze, jak i w monumentalnym wnętrzu świątyni. Jednak to, co przyciąga tu wielu odwiedzających, to niezwykła historia z czasów II wojny światowej. W 1942 roku, podczas niemieckiego bombardowania, do wnętrza kościoła wpadła 500-kilogramowa bomba lotnicza. Co niezwykłe jest w tej historii, to to, że nie eksplodowała, a w świątyni przebywało wówczas około 300 osób uczestniczących w mszy świętej. Ten cud sprawił, że Rotunda stała się symbolem ochrony i wiary, a jej mieszkańcy uważali, że był to cud od Boga. Pod bazyliką znajdują się także bunkry, które były schronieniem dla mieszkańców Mosty podczas wojny. To właśnie tutaj setki osób ukrywały się przed nalotami bombowymi. Dziś te bunkry można zwiedzać i zobaczyć, jak wyglądały codzienne warunki życia w podziemiach oraz poznać ciekawe historie ludzi, którzy tam przetrwali. I tak kończymy nasz intensywny dzień. Po całym dniu zwiedzania oczywiście ruszamy do hotelu, aby odpocząć i naładować baterie na kolejne przygody. Jeśli nie widzieliście jeszcze naszego odcinka z Valletty, koniecznie go sprawdźcie. Link oczywiście podaję w opisie. A już niebawem kolejna część naszej maltańskiej wyprawy, więc subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek, żeby niczego nie przegapić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.